Wow, lihat teman-teman, di sini ada banyak sekali tumpukan benda-benda berlumpur. Widih, lumpurnya berwarna-warni, sepertinya mainan hewan teman-teman. Widih, sangat kotor berlumpur. Sekarang, ayo kita kumpulkan. Di sini sudah ada tempatnya. Wah, hewan apa ini? Berwarna hijau, biru, merah dan hijau. Wah, panjang sekali lehernya teman-teman. Berwarna kuning. Kita kumpulkan. Setelah ini kita bersihkan. Wow, unik sekali teman-teman. Warna orange, berwarna merah. Keren sekali. Nice. Yang terakhir, hewan sepertinya. Wow, mantap. Semua mainan sudah kita kumpulkan. Ayo kita bersihkan. Let's go. Wah, lihat teman-teman, kita menemukan air bersih. Langsung kita bersihkan mainan yang kita kumpulkan tadi. Wow, langsung bersih. Ada seekor kura-kura. Widih, mantap teman-teman. Selanjutnya yang ini, hewan apa ya? Wow, seekor krokodil. Atau buaya. Mantap sekali. Yang ini hewan apa teman-teman? Wah, seekor sapi perah. Nice, good. Selanjutnya yang ini. Wow, seekor gorila. Oke, kita lanjutkan yang ini, berwarna biru. Wadidaw, seekor cetah. Mantap teman-teman. Wah, unik sekali bentuknya. Wadidaw, yang ini seekor gajah mamut. Gajah purba. Nice. Berwarna merah teman-teman. Wadidaw, ada seekor badak. Bercula dua. Yang ini hiu megalodon. Mantap teman-teman. Wow, seekor panda. Nice. Ada seekor kuda Nil. Wehehe. Berwarna kuning. Kita bersihkan. Lihat teman-teman, ada seekor zebra.
Oke. Selanjutnya yang ini. Kotor berlumpur. Lihat teman-teman, sudah bersih. Ada seekor gajah. Ini hewan apa ya? Seekor anjing pelacak. Mantap sekali. Yang ini panjang sekali lehernya. Wow, ada seekor jerapah. Mantap. Berwarna hijau. Wadidaw, ada seekor sapi India. Keren teman-teman. Seekor bebek angsa. Yang ini hewan apa ya? Seekor kanguru. Wah, betul sekali. Wow, lihat teman-teman, seekor unta. Keren. Kita bersihkan benda ini yang terakhir ya. Palu superhero Thor. Sudah bersih. Lihat teman-teman, semua mainan sudah kita bersihkan. Jangan lupa tekan tombol subscribe. Bye-bye.